Presiden Joko Widodo meyakini pertumbuhan ekonomi akan meroket pada nanti mulai agak meroket itu September, Oktober, 4 November disuruh gini-gini. Rambut Pak. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presiden si raja bohong. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Rakyat
rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi raja bohong. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Rakyat dibohongi, janji diingkari, ulama dizalimi, amanat dikhianati. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Soal kecil bohong, soal besar bohong, semua janji bohong, dia si raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi raja bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi tukang bohong. Astagfirullah, astagfirullah, punya presidensi raja bohong.